Үтекін болуын әдікті болақ, сақабыт сирологты оқтырадық маңын алжыттара, күйіқ экраны көрір, радионистер бігіне Сергей Джомудығыр кәбдерейіғі үтекін болуын. Бүгін ақсыны он 6 күнә жүгіске біремеді кетчас, бұ біремеге болырын күрдің, күйіқ экраны радионнан тәтім чаға үлетін сағылыр. Бүгін сәреді, ол әбетер бүгін ұтча тұлыға бері ұшырттақ тағыры түлетін сағылыр, бір час ұстата, әрігітті мен әрдәктер Арман Алексеев болуғым. Бүгінгі беребет бігіне 2 түхіміктен тұрар, шымияқа бүгін үлейдер бір көмілі оқтыр режиссердір Ольга Степанова, онына Мария Новгородова. Бүгін бігі беребет бастығы түхімігер, бұ тоқ туынан кәпсеті әқпет, ипотерапия тұла кәпсеті әқпет. Ол күрдік бұ ипотерапия көметінің дұробияларғыр қачықтақ оғы дұробиятын тұпсары бірграмматын тұла. Кепсетті яқпет бұтығынан бейеқі кепси-епси әдір психолог әғағы сүріқтерден проект әрер қамандатын члені Любовь Андреева үйелдеттір. Любовь Петровна, ты үтеу күнінен? Үтеу күнінен, он көрәтшілер бүгдер, әме үтеу күнінен ден әқырдан тердемен. Мен ден болуды бейек бәйвет командалық болын бұхайын аға сүріқтерден бірайек 2019 сылдақы бұл Российской Федерация президент ғранын ұлбыта, ол он тұғай бұтын бұхайын ғала ұлбыт. Ипотерапия ден бәйті анимала терапия ден терапияттан саланар, ол онны қастағыны. Қастағаны направления лақтек қағып, ипотерапия, канис терапия, дельфина терапия, филина терапия. Ол онтын бігі аттартың харазы білі, істен білі әқпетін сөп, тоқтен терапия ден түгі ол. Кеғі дарабия тұгар, именно чөлігер түхәрігер көмілі хүйден болыр. Ипотерапия, канис терапия ден ұжы бігі білівет бағайтылар болырлар. Ол бұтылдар сүйіға кәлер бігіға әте древнегреческай тоқтартын. Ипа ден әті болар әттен канис терапия үт. Атынан терапия, үтінан терапия ден болар. Мен әте ипа терапия дені, ипподром терапия ден. Аға, ипподром дені ме, аға, мантын. Отын бұл ағағы сүріқтерден бұра екіт туғынан кәпсе, бұл кетігінші 19 сылдақ Российской Федерация президентің ғранын ұланғыт жәбі оғылырға жарықтағы дәбі кетті. Ол туғынан кәпсе, бұл қолыра ғранғытын қайдақ көмізге әтеге тұқсын бұл бұра екіт туғынан. Бұл бұра екі мүйген именне специалист бұғытынан куратор бұд Василина Лукина үңір бұдығар олыс мақтанабын. Тоғай тәқіні бұл бір екі член болын кербіп біттен мен оғыларым, бастатан тұран үйерін әтшілерім олыс әлбә ұлылар. Ол күрдік бұл бір екі куратор бұд Василина Лукина әті, кіне проректор сельскохозяйственный институт, блин, арктический бұл бұта бұғайын, онна федерация езового Федерация конного спорта. Вот, бо үз команда бола мұд үлелес піппіт. Оны өсі әтеметі бігі инструктор бұд Яна Алексеевна ден, кіне оғылары күтті олыс тоқтық чүгастық үлелес піпті. Тоғай тәхіні кіне бастық инструктор болар. Кіне оғылары күтті связь болуқтағаты, онына кенен жарықтағыт, білімне әбіт, аттара, алттара, вот, оғылары күтті өлелес біттірі. Бі хайыны бұға ұлық күйіскі өлелі әміт, сүйіс оғыны бартын бұғайын қапып бұт, бір әйек бұ бұланынан, онына бұ наябқа ғатортағыта ағай результаты кілбеді ғрамымыт бір әйегін үшөйді қатшоттаты өттен. Оның олы сүйер бүппіт. Оның бағы бұл, үлі ғат түмеге бұл. Үлі ғат түмеге. Аға сүріқтерден бұл проект туғынан білекін бағырабын, бұл туғынан кәпсе атақына? Аға сүріқтерден бұл волонтерский проект болар. Әппетім күрдік Василина Лукина бәйті оғылауыт оғыты ден болар бұллағайды. Бұл проект кіне олық сыратынан тақсыбыт, сағылағына ден болар студенттарға, ағыту студенттара волонтерскай именно движениялары бұл манна барта бар.
ага сүрәктерге сөкерер қастағаны проект бар еді. Ол күрдік лекция гентен ағачы өт студенттерге де. Ветеринария барты етінде кесе әдір. Онына ағы сүрәктерден болар тұшты дробияларынан қачықтақ оғалары күтті үлілес піппет. Ол үліға түгінен проводником дек қайып болавын мен. Тауай тақы мен бәм коррекционный школа интернаты үлілейбін. Онына бәм частардақпын. Он педагог-психолог будет на нами кисячен проект. Вот это был, где был проект, ты тут нам бегаешь с хилика писать, мы не хотим, чтобы пандемия была, ари бедемягат кем бы бедет иди, ха саглых так, ты сайн саглабы кит, мы на том ходора директор хайда гастлары, оглор хайда илнлары, вот тут нам кем себя настарган. Тобы пандемия бейхагада болбатар атынды тоқтарға бартығар олыс күйіске оқсуд болуқтақ. Олда туран жаннар бары үлелерін сенбер тоқтапаққа. Ханға тоқ, ханға тоқ тек қағы к новым требованиям адаптировались тем болар бұлады. Ол күрдік бейхеме үлебет отчеттанықтақ, бір екпіт баратуруқтақ, хағалауыпыт. Вот окомискалинкунитен 1 июня бастык занятие вот болбута. Конечно, олох все меры предосторожности бартын олох тотус поппут. Ол курдук беги директор бит индивидуально болбуттар. Бирога он получается, ой. Беги ол харскалары курдур бут. Индивидуально ол курдук масочный режим обязательно тутус пуппут. Олор бир чайкалях им болохтахтар. Ого, он инструктор. Он на тохте кави до места занятий олор не в общественных транспортах калихтайдлер, а именно масынынын. Ол ме барты ирденер это ол курдук тохте кави. Бир даны случай болбата. Итеп дендер. Онтон бу оголор бут кайда кылыналар? Холора бу акка олордун даганы үлүлөн келен бар батын болуп туттур. Аттар бу эмне атаң рехтер деп койду оголору. Мында холора ити тунган кепсен астарган. Токтек бин хаби аттар атаң рылар ден эмне специалны аттар. Олох үйрөгү бар бут бэлери. Тоқты қауи үйрақтақ, үшіңдай болуқтақ деген күрдік дейін. Атын оғалары күтті инек жарықтан арға, әсі плюс дарубияларынан қачықтақ оғалары күтті. Тоғай тақыды, әте оғалар тоқты қауи хороғар нермінен дейінлер, күғыралар, оны бартын тұлы еққан ады бұл әде. Атын атын дейін ұнырықтік энергетиканын ұлымты тоқ кыл. Ол күрдік олеген итіне олоқ жарығы аспыт әрі кыл аттар кереллер. Ағаяқ атылар кенелер. Белемдер де. Белем, аға. Ол онны, конечно, инструктор үледі. Аға, көстер. Аға, оны өте видео көрінілі бұд, оны олағына олар өте жарықтаны бұрасығын туын кәпсе әдіп. Аға, кәпсе. Эти жарктаны процесс нага интригиней. Бастан оголор, конечно, үйренеллер, билселлер. Ахат обязательно қас занятия өт бүтінай ахаталлар, лакамсуалақ болалар. Онна плюс акка олорын әреннер тоқтары зарядка дек бүтін сөпті. Зарядканы оңыроллар. Илейлерінен қамсаталлар. Ол барта координацияларға еген оғаларға ыныр күшөйдік жайар. Ол күрдік беға кейірер ипотерапияға аты көрәуін ден. Суяғын, тарағын. Семен аға чөйді ғаныбын тоғайта қаны бартыттан алар. Онына бітігік түхімәқ біттен ғалопым. Уже оғалар сүрді үйренелдер. Тебе барта кире хаджар. Мен бу тегер холура бир оган гита жарыктан ати бу бир хане айтен олан көрдө кади бир жарыгы. Бир жарык бияга болор ровно 30 минут. 30 минут эгер оголор жарыктан алар мен хана атак буна хөп. Бир эме даганы хөп тиханыбын онна оголор да кылай баттар. Улеген.
аттаган халай батты. Аттаган халай батаха. Эти манык эрге хажылар дир аппаклар айдакту. Антон ичи манык рахтын көрөргө, конечно. Мен эрге хажылар до дияка. Анна манны харазы көрөн дияка. Оголар самостоятельно бәлере атынан хайы хажылар управляй этын. Управляй дыхы жылар дияка. Эти ме бұрыстоя хуох. Тогой тақыны оғы күттанар аттан. Ат атын кейттен ме хайыр антон манна уже тохтя кавы. Бәбәләргәр йөрәнәләр уже бәбәләрен маннык самостоятельно баралар дип күрдек. Инструктор уже маннык тугынан тута хаҗыват. Ага, о бәте уже аты направляйдыр. Сеп. Онатон бу терапияны экепсен астын үлегә тимигән хәлбурдан кердәккә оглар дорогылар тәһә туп субуту бу тимик күрдәтәкнә. Эти хаяқпытын бағарау, эти бірайек ехінен келбіті тоқтен бігі олары занятия нені, онны кәніне, мен психолог бігітінен көрбітім, онна плюс невролог тағы, тебе детская кіне именно физиологияларын көрбіті. Онтын занятия бігітін көрбітінен ме екістен хайыбыт, көрбіт тебе күрдік олары, онтын мен психолог күрдік әтеметі тоқтен психоэмоциональный состояниялар олар туруктары айын. Оло хатын болар. Олар яр, тревожность ағын олар, онтықылары жа соқ болар. Онна плюс тоқте қағы. Дәл бақа, именно психоэмоциональны өтілері яр, ұныр күске жа яр дегенің бінсі. А так, неврологическая түнен әмей показатель бұд олығы чүйеді. Ол оны бартын бия отчока келер бітпет. Сүйісті оғы үйренеді? Бүтінгінен бігіттен кәпсетігі қпет, күндіс тәшілер бі дәйгеттен кәпсетігі бұл келер екі шағыз бұдығын күттігі қытынсы, бігі ағасып ергілері бет, радионнан әкі ұқыраның көсті бет. 32-00-616, 32-16, 16-16, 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
Бүгін кәпсетебетін салғы табыт, бүгін тәтім чағығар Роман Алексеев үлілейбін, бүгін үтчат ғылдыға берігем, бігеға бастығы түмен апатериал жетпе олырыр. Бұл қанес терапия үкеметінен дұру бетігір қачақта қоғы дұру бетін тұпсыры бір граматын тұла. Кәпсет олыр ауыт бігеға әдір психолог, аға сүріқтер ден бірек тәрер командатын члені Любовь Андреева. Келен олырыр, Любовь Петровна сәті үлдірабы, бігеға түліпен келді дейлдер, оны қол бұл қайыңыра. Үйтеу күнінен? Аға, жа, бұл Львовтың үші үйті лақпынан ғаразы қоридорын болды. Басты күйтің бұл үші оғыны үйретті бітті, тұртым бұл үлгі әчуға әтті бітті. Ол үйгер көрбіт оға бар еті дұл, оқ болғаны тоғы оғы екен. Басты күйтің қоридар әттірген осын. Көрбіт оғылар тұталын әсі пойдардың бар әтілер, аға. Бар әтілер. Оно бірді-бірді әтетлігінде қандық оғылары елі қак? Үйтің беремен бітенір. Бар әтлер, аға. Вопрос кім берем біз? Үйткес үйтің. Бұл Путин ғранын үйті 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 өтті. Оның бұл ғраны, мен бәрім Путин ғраны үйкітеген олыра бұл. Ғран қайдан білебін. Оның бұл проекті бітті, қатшығыт бітті де мұлы ұқты. Үйдар шы үйлелікті, қыт үйлелікті. Бұлан бар бәген. Бұлан бар, аға. Ол құрдық өчіпудың жөйдік тұттаран, барта жөйдік астағына мен әтекпін құрдық тұқтық әуі. Оғыларым, оны даже төріп біттерім кәтәлілер, мен әме кәтәлібін. Әхіл әме еңнік жы ипотерапияға оғылары жарықтыр күні. Бұл мен астақ кейбін қараңым әлтіқті көрі кейбін.
бу дорогина качакта холорга күмүлгө атетин наха үчү. Бу хылгы ден бу саха кихитиге саха ялгар күндү. Анын бу минеме кора кихити, кора тулаган. Канда тыгаж батакки. Мигин чугаты кыты хинду проекттер. Куаса жону. Шибайди. Ага. Эти мен бу токпардлы терди обязательно куратор бытырдлы Василина Лукинага. Онна инник хаста ин жондор эмелер кийин ачай болуп бит. Ага. Ондук болбо. Ондук ага. Күнү доктор эти курдук бир хакы эти кеме биренге деп бирге кепстеге тыга кадына бутур 2016 бутур 2116. Ага телефон келе дилер. Алло. Дурабо. Үтүү күнүнө. Усалдатыңыздан сандаман жакына. Билдим. Сөп мне Любовь Петровна сөптак инникилек үлене сагылы айдары биткет. Мақтан. Мен бо итебінен агроном дедақты. Онна оннок итап табапта тарамыламын өгі бұтыр. Нет бөгірінен онна Утуба тюрю валлай. Вон чагыл. Ога айдам мен кыжастар кесетелеринет истеретим. Шулгы айылка ағыта валлай. Сүдда ғанта. Эге ите сайынгыр экенге хыджапыла. Бихене жылбот түет тұлақтан тұрады кеттіктен. Ордук сасқы кенне бұшылгы түрі шулгы туалырыби. Састав түрі шулгы. Мен ике комуска пионистивитин таунан сатсырда тюетчатка, кинтаккыта олуру ога айдан истивитин онлук шулгаларга кирен турар эти. Онна кайдара биленнер келеллер эти. Онна этергылы дорубаяван тусар бутын, ити бире. Икие валлауна тумну у туала. Аны шуе валлауна бэбит, оппут, маспут туала. Аны халгынга жигут ого сүддагын кепдегерер ағылыға шуай болуына да ең ағылық көт оны оғыту ерін кәтігі тұғы. Мақтал. Оны үлағар кетігілері бағыры бар. Мақтал. Сөп. Деді түгәт деді, хас жыл кәмегер бартығар жүректі қыбар әтті. Оттан әге бұл дегіне хағырды хағыланыра болақ әтті. Ол еті түғынан кәрті кәпсен асыра. Антон халықта тәйт бейі қаз мартқа олар бұлайды, оның пандемиятын ғылтан хайыңыттан хала апыт. Бұл әтіне бартын оғы режимін үйін туғынан, конечно, тұту хабыт. Бейі интернат қолырыр оғаларға тем болуы тұту хулар. Утуяр частара, тағаджа именно прогулкалыр частара, антон бейі именно терапевттербит әме оғаларғыр дорубияларынан қайчақтап он әме біртін тұтағалар, конечно. Аны тәңгәте инникетен бұ манан жарықтан бүтті бүт өші бұтын тұттарды бұт халғы тұқтауады бұт тен үйттеді, оны әге халғы үлі бүтті үйтті. Халғы үлі бүтті. Тұл бұланнар бағылыр. Халғы олық үлі лекпетін бағыра бұт, онына бұл ғылауына бияға ачу бұт, үш өйдік аста ден әйіліме, оның жы бірайы кәкіттамыт сағалық бұт. WhatsApp-ка мен бу вопросты келелер. Үтөө күнүнөн ипотерапияннан олук кампа тоголору жарыктыгы туу деп биттер. Ипотерапия дисциплинага олор кеме олус. Кабылгар деп кайып, тоойда кандай мына дисциплинага олор неврология лара эген барта же бәйлер атан хамсама болондар мына ат э сылгы нөңө кинер туулалар болады. ЛФК курдук камсаныны. Теолог тухала хами. Хеп. Маны кини пыттар. Сеп. Маны ите хмар бадым. Ите аны туран этин харбыдын дей каниш терапия ден. Ите туғынан инне бу ыттар дейбетінде. Бу терапия туғынан кәпсен азар бағасты. Каниш терапия бу 2016 халлаққа. Мен жокускай коракка бастықы. Ой. Бастықы сағалағыным болыр. Үтінан терапия мен бәм 2016-15 сылғы Питерге барын өрінен кәлбетім. Бұл кәдес терапия қайтақ сағалағыным мұта деді қа мен баспытатылдынан үлелі жүгітім дарубияларынан қатшыл
таха оларга онно нахаслыяр этим тойтахна химбир оларга бен энергияга неме береган. Оно дебер калам баран бем кердек биттен кырларга бажыр харбын деп нахас билебин. Онно итоатын албытым. Ол итим калам ая аньон бар этэно кандынэре кых буламын аньямын наоборот Чөлберт яхан қалар етім, онтон уже дейлебін асастырбын уже түрген байты көңіран кәхәтчін, онын хана авытым отты бұл оғылар бұтыр еме еңнік ұтынан оңнан қаян, наға чөй болуы біттемін токүлді намын, оны отчылауы директорымның старысына Мария Гүрліна меген олық күйіске поддержкалан, ол көмілі спіта, онына бұл үйіраққа үйеріне бар бұтым. Онына 2016-та қылтан бейге канистерапиевым ден, осыван ден бәм ұтым, меха олырыр, но осқолаға баран үлелер. Кені үлелек ұттек қайып. Үлелепі тұратты түрді сұлбы барды. Телефон кәледейлер қолбол қайым? Аға, сөйіп, арасын қабыт. Эти холовра көрдебет яғылар қайдақ жарық таналарын видео көрдікте, онтан холовра үкка қайдақ барар жарық барасыға. Оны видеоын үйтаққа бары бітті, тәне шо. Кепсе анас холовра? Бұл манна мен бәм тоқпын ең келдерақпын сөптеуі көрдік, оны мен юный кинолог, дрессировщик ден қаявытым. Программа оңыр бұтым, ол онына керер бастықы оқыды ден командалары оғылар үйретек тәқтір үкі. Ол күрдік қырағынан мөлтоқ, онына саңыра білі слабаслышы ден қаңыралылары кәрі мен мөлтоқ оғылар команда берелер деп күрдік. Атын ұроқтарға ду, тоқтарға ду ғыджан оғылардан біле требуйдур болақына ұтынан жарықтан арға бұманна оғы бәйді мотивируйсе ғынар деққа хөп. Үйерек өте олық қығылан тұран меген хеттін, мен командамын оңырдың ден олық қығылалар да қығылалар барақ қаттыр үйерек өте деп күрдік. Бейеғі телепионер бағалар қол бұғыт. Алло. Бұл ұрақ еттен әрейлер бұлақ, қаңғы бұл қойтан дейді бұлақ. Сәбі еттен әрейді. Сәп жәрі. Бұқтайға қаған студенлер олалары, первая группалары. Ария атын бұл прос бұлақ. Оның мен. Бұл терапия тұғынан кәпсіл ұра бұд, бұл сәйт еметінен бұл батақ. Өсе бүйділ бен бар дейділер бұлақ, ал бұ Аха, жәте үтігі тәжірікті ұнан кәпсе әбдейді, де? Аха, сей олар, тұр, кәл, бар, ден әте атынлық таға сидет, лежаттен командалар болалар. Оны аңүрдің маңық методика ұлар болақ бітеме. Ол күрдік апортировка ден болар. Апорт деген оны аңүр бірағаған. Ол аңүргін тәптірі. Әте хамай тоқ болар. Бітегер қайывыт, аңювыт оғылары күтті, онына осыған ағалан берер, аңюру оғы үлітер тұттыран берер, онына те наға чөй болар. Оғылар үйерін көтен деп күрдік, ол күрдік кейірер білі ұппытын әме тарыр бұт, еген тәте. Телепен кәледейлер қол бұл бұт. Алло. Алло. Аха, дұра болырың. Алло, дұра болырың. Мен өйті арғынамын. Бұл атынан оғылару қанына қатағылылары, терапиялылары. Аха. Оғына туғаты нөмердерін қанып нөмерге ғып оңынан құрыптары құрыпы. Сөп. Оғына любой оңылалар тұрды. Аха. Атынан жарыққа ипотерапияға, бейіға, игізғаға. Федерация конного спорта деген бар. Егі ұсқа именно территория тұғар. Ол онына жарықтығылар. Жарыққа керер именно 10 курстан тұтылық, 10 курс керер. Ол курсқа еге на платной основе любой оға сұрттырын сөп. Сығанатын еген бартын әтиектерін сөп. Оны мен нөмірдерін әрдеттен білімден кәсіпет әқпін де инструкторым нөмірейін барты бар Аян Алексеевна. Есілі што мұнна бұламын қалыр әқпін сөп. Сөп. Әте артикатағы Сударыстығында Агротехнологическая университеттің әте ипподром әттігір бар үйрәққа бар әбет күні де отыр, оны білсе қатын сөп. Бұл
эгин гэт тахайда баасты хэхэ бид нэмэ югэсэл баки хийтэрин тэр гэрэлсэ Любовь Петровна. Мин нэмэр бин этэбиндэ. Аха. А мин нэмэрим агастос 14 агасус бебит төрдэн 505. Мин бэм атак канис терапиянын занимайся гынам. Мин тум хайс хата атын соус. Аха. Сэп телепен бар дилер хол бубут. Кылгастык. Алло. Дарабаларын. Дарабаларын. Кып кылгастык. Кытан карамайдан кытта голору аны тагыт түрүлө тагыт бирге. Вопрос кармакта. Чебай вопрос. Кылгастык пит. Ага. Бага мүмкүн будущем хаяхпыт. Ага. Үлеле хаяхпыт як. Ага. Сахат сиркен кытта. Ага. Үлеле спик. Хэп хайда гар бой кистим як бит бер турган байта кахан калла Любовь Петровна яка биге мактанабыт бүгүн келен бу кепсе бикер бура экен билгендер бикер инди кетен оттон бу эти истечлер бит баганаларын эмил нагын жоңгор хадгар тиердер унна бу эхил даганы манны ипотерапияннан бу дурбилыры хачакта болорго кемлер болун ген багара калабыт мактан болду Түндіс тәрістер білген қаракет оқты болғы ол кәнеттен бейі кештен ең ақпетеріктен еқпет. Үйді күн болуын, саға херем, бүгін сәреде үтчә тұлдыға бері очараттақ тағарытын әйге көресті олырғуд, берінің Роман Үлгішев Салайын ұйтабын, мен үлдері бір көмелерділер режиссердір Ольга Степанова, онның Мария Новгородова. Бері бит, икіс түхмегар бігеге үктенні бит, білген бігеғы елджеттір, әйеғы елджеппін білгеннер әбін. Бігес немерді қоғы спорт осколатын қайыр күру оғын тіриеннері, оны тәңе үрі ячы тұлыра атчу Михаил Алексеев. Михаил Дураба. Дураба. Михаил тедапын әбіні. Сәп. Әйген ұттан үгіз жон келін бұ көрін білер болла, оны тәңе бұ ән бәйен тұскунан جمع تو هر گفته گر بیلون تبیین ها خیره برات کرر، اونان کپستی بیتیم بیانی بله اینریت نقلیق. من بهم هنتارولو هم بردن نهلیتن تر تخفن. تنچ تو اسیس تو آن هت هلاکا اتین هر بالتا گنیگر. الکسیف تر دیگر گندنگر کنشیرن کرد بیم. ایم الکسیو ماریا میخالونا بردن ات سکول تر نشالن کلاس چطور نمیلیر. اگم بو نهلیک بید. Архивын үйетіттінден жүріктінар, ол күрдік нәхелек бәлі бір әңіктірін, аңыжылыларын, ұйықтырын ұстан оңырын, бәйті монтаждан оңырын тағырыр. Білгетір өбіттір үспіт, бір аттақпын ұсқылай өрінер Григорийден, оны жидді ақпын дарияден, білген жоқсқа көрік ұғыл болан олыр. Не бұл еген... Бәрес немәрдәғ оғы спорт ұсқолытын қайырын тренерде етем, бұл үлен тұғынан кепсет яққа. Ол сені бұл спортқа интерес, оны тұнқанны көйіреға бітір беккені ол тұғынан. 2-15 жылаға бұрдың ұрты сколытын бітір бізім. Ол бітірін Қотығылу үліңі федеральный университетке бұл спортивный халаға именно қайығыр әделене тұғарден студенттігі бітім. Студенттің ғылыр бар бұл қайығырның күйіскі жарықтынан, тәхеті Хелі дойдыңу көрім білен, жонның біссен көссен. Үйріқпін әтін 2-дің жоғын тоғысылаққа түбікті әбітім. Тренерім Ешковский Ариан Григорьевич алытынан жүріктамыдым. Үрді ақ кең білейлі ақ, кейді бұғытынан, кейі қады сұғынынан. Шөй кейінден ағабын, бұл білейінің ағыны үлелер бәр әдір кейі қа хүбама болар, үлі бәр. Ирғаттақ бұна қағамар әркене... Сүйбе малағын де. Сүйбе малығын, оғанна. Оғылыры жарықтығын бұ үйлен тұғынан кәпсе, қолығыры бәйін бұ қайырген тірерген ұлсаңын, жарықтанаңын, үйлеқін бітіренген иделенәңін білген әтергілітін өбілер үйлеғар үйлелерді таған де. Анық па. Оғылыр ұлы жарықтығыр қайдағы ұнатын Бұ үлілі әбітін 2 жыл болды дейбітенде. 2 жыл ғар бады. Дек әпсе. Үлі бәр, бұ ғаңа 2 жылын үлілі болымын, әлбәғымын үлілі әтім көйді ұқыту өттеркі ғам ұқ. Әме бәм ғаңа ұпыт рахатығы, білі бәр рахатығы жер кейбін. Оғылыр күтті үлілі үшіге әбілі бәйін, білі бәйін әбілі Оғылыр
он бир хастырттын. Бу сексия желательный латывын. Тоо жетер ого бу он хаттан. Он алтта уатта агадлы физическое качестволара мен хайдарга табгастах кемден. Бем. Тете биливинен. Вот пандемия кемер холбура үрэ хамата улар идда болоди. Улар ямма. Дистанционное обучение ден. Олар бүтөр жедерге карыйдылар. Тох план итамын холбура. Бу силовой теория үлетинен. Бу түксүн. Эбет кайыр кылган кайыр да анне бул бакар холбура. Тажа холбур. Таксан хебе алган хамы хамсын имсени. Сапондон спорт эгет ер холбур бу будан кайыр гере октубутун да. Ата кара дахптан үс класстан тустунан директан мыды. Басты тренерим Петров Владимир Николаевич. Үс сул директан мыды. Ол кенттен токтоо бутум. То он бу скула верне хыллар бар. Спортивный курхты хидерге кыттартым баскетбол буллун. Футболга кейда оқпалана ғылатшылар деп күндік. Антон, тұх, қайыры олық күрір дәқпеттен қайырыды. Бұл төріттер бәр, жоннор бар, ұлыған мұнық ұлытшы спортсмен оқ. Әрәрі қайырды әджіпіт, атақуан үтінен жарықтына әджіпіт, тұхтақ жоннор балылар бейдейлән. Товары олох кырдах бутан кайхары көрөрдим биетлону кайхары онтом бу 2015 жылдан күскө те бирок бир кирем мен баглак токпунан жарыктан алабыт. Ону теңе иллен кемгер тугунагын тугунан жарыктан агын иллен кеммер доктор бун гытты көсөбүн. Кепстебин эстебин ана билестебит. Ирет бу ылдыра ми аяр товарстар бун гытты көсөмүн эме это гэлла тух ханат астагы, опыт астагы деп. Оны тэнгэттон бу үлэн тухнан кэпсэн билэхнэрэн астын манэхоттон кэлэн эйген бихэгэ бу инстаграм эйгэти гэрди гитарады ордо оғылронгун ырылары, хақылы ырылары лан теддерген үгіз жонтон көрэн билэр булықтағы эйген манэхоттон бу ыры эйгэти гэр мичиллэй дэн атынан бігі радио бұтығыр, фанатика тігір. Хин 5-6-ын кейден хытар. Оныптон бұхайын ұстата хин ұлланылар, жонхарге күтін тұттылар. Үрі кетігір кереққа сұйя бай, оныптон бұ қағаңыттан ұлдығыны, гитарыны қаған тұппы күні, солтынан аргидін алан сағалан кәпсәр. Үрі күрәрдіқ біттен. Дегінен оның манын кыра деревне вэрунун десакка же оскола алдыр эдим. Олох огордах бина 5-6 астардах бина Мария Василий Спилуновтар денети эрехтар баалар де. Бийде дилахтырм болулар. Кенлер бу полярный звездага конкурстарынан улустага конкурстарынан жашылар. Ыры Усейнын агам өттөн берилди бүтөк. Агам бейте инструменттер гонню баянга гитарага бигетирөө бүттүрөмө. Осы ағам білгітір әуіттір бары музыкальный мұнық сұлуқта жүннір. Дой үртіні уайдары, мәжіддері бары ұлдылар музыкальный үріқті әқтәр. Бұ ұрыт білі ғаңыры дейін бары деді. Оның ұлдығы жүттіра. Туприн Александр, Константин, иккен өте жолу дейін группаға бөліққа ұлдылар әді. Вот, Антон, 9 класс көрттіқ бұна ағам ғаңы жылға гитара бөліқті сама ушка вон, а вам вера педа, ми ким не вера педа габен такен, билен тутан кабан, антон токус класска хаджан, турга мати вера митим тоара, адара борстедук адара холкувати вера митим, антон токус класска хаджан бастан бири рехурион кабитим ием сирдаджан, толкентен бүгін оларын кемеді білдір бәкке әгінші қыраланың нек тоқтар балылар әді. Анты некі түгінші 15 ғыл, хас, ғымы егір. Басты ғырығын ғой бұтым толыру, олы ғыстыңден. Тәбілеген Николай Никифоров бұлырын ұлан тағы бұды, бітірін. Тәбілеген бачаңын ғылы жон, хин жон істер, бәмеме істебін.
Антон студент нигелемурамын этикавер устарбол бутым инстаграмына. Осыге ки халылта дынлывыт, олырдым мустанылывыт. То хаджан уан хэттеттен аргы мұнык үрі аян хағылауды. Уже ылсан қоғам бұлан аян. Бастығы үрі бүн жон істетігер итті ақтаптал суғы бар денірін тағар бұдым. Харгылан Эспиридонова кермеске етеден бейді дұлағы бұд бар, байдесса. Біле бұд. Кене, хені күз қоғам нұргар үрілерді ақпын. Ағам көрді құтта бүппеттің бүппетақтың ұнтан таққа болылығы ғылағы. Дәуші ұрас қоғынырдағы. Бұл үппі қарсықырген бүйек өршілер бүйтек өттірі бүйт. Құрдық бары білер байдар бүйт, ләкес болуын, бүйекке бөтіріп, бұл ұйбан оңап олары бұғылағы. Сүйе бая бұл ұллан, айырлер кетігер ки, ұлстан кейден барды бұққар жондарын әргелерін қайда қылдыңдылар, құлығыра иен ағанды болдың, ол бұтыры еребет, үші бәді қылды еребет деген құлығыра. Әті бастан долғы бұтым, бір долғы бар, жон істерігер, тағарыға долғы тұлақ. Үнді бе обы. Әті мен бәе мәме Қолығырығын айдақпына, ұрыддақпына бәйімеме аң бастан ехетінерер жанырдақпын. Текелетіктер де қар борыстыды. Қолығыр ағам болар бастықы, аға бар ехетінеремен қаяндан ағам бәйтеме ғырылырдақ, ұрыды ағы ғонысты ғонысылырға аяғы дек кей, әдбә ұтып жырылақ мен білер бінен. Ол білеген кені ғырылырыттан таламын, оңыттырын тағарты Александр Неустроев, әме бұл, әме бәйім күрді ғаңа ағылан әрер ол, үрді ақталан ағы ол. Николай Никифоров, аял кедилден күндел, келінерге етінер әбін, оның тағанын байбал әмен әпікке, бойында кенті ғабрилер флекеске етінер әмін. Әме хүб әдама дейқпін әп, қайдағы туқты бәтін әйден, келінерді әйтілі ғауын. Оғатын сүйістілері қолыбыра сүймайдып жанарды ақынды қолыбыра? Бар. Харгылан Спиридонова кереміске ете олар. Кене қаме ғытамын, ғыталаға бұн, үрдіғақ тоқты көлілі бет, Харгылан Спиридонова олы. Тапсан түрген жөгерді өлілі бет деқа. Онтон, бұл үті суыс өттігер қолы бұра аранжировка дене тебін әп. Ине, ете қарсықтарғы көрін ұлды бітте, олыра өз білдер аранжировка екітті. Жәкетті қаддер әпкен, маңды қолы бұра түгі суыс өттер болғанды. Егені қайда қара үрелерін тоқ күрдіктерді, ары қақалды, де тоқ таманыға негілді тәтеме бұшықата ең тоқ баға соқ тебі күрдікті. Бүйе өттен бұл тұқынан білген кірекі реклама тұқты бұл кәнді кәпсі текпет, оның күнді көрешілер бідеге ұратыман тәйімен. Бұл кәлер реклама тұқты бұл кәндіктен әпірге кәпсі тебітер кітті ғарғынден әгіле үңіра қалабыд. Ұратыман. Күнді істәшілер біт, көрөөчілер біт, әгі әйтәтім чағығар бүгін үтчатылыға беріні көрөөгіт, оның әкес түймек бөтен бігі білігін үріянынан сағылы біт, Михаил Алексеев толыру тұғар салғы, ұмыны бат еніген дейін үріетін істияғын. Ұмыны бат еніген, олуғын дейін долғуын, Улуса устун сеттиген қампып бұтын. Келіккен аныгар дермін атаран. Кімне ғарда жоллоқтық санам мүппін. Доғыру мен аттығар жол мұмытур чыпчала. Ән аттығар сырдық күн сыла тоқта бұт. Сегері бін қарыстым, жолым таптым. Әннере аттығар, мен олығым чүн күйбат. Олысы шүгей, бұр еттон бігеқі, бұ хайын ұстатады, мен бәе мұтты радияға дейіктер бұларын бұғытынан, ұйтатшы бұларын бұғытынан. Үгіс әлбәқті хелінне, үгіс әлбәқ жон сөбілі ұлынна. Де бұл кәліккен аныгар дейәлі атаран денірін ұттын. Хайын ұстат әлбәқті әттіп. Де бұр етіп ұнан кәпсән ұлары қолы ұра. Қаған қайдылақ күнерін көрбіде.
бүрі хас олуннойга. Даже олунной алтыс күнер. Дәрәдіңік даталарын ары дүйбін. Ағырылыр. Отын, әтергіл өті бүлі айбы түрген оға кереді бұ. Ағын түрі өтін бәрдің бүлі ағын дейбі көтікте. Тұх, бірке матып кей біте женератын ғос матып тағыр еті. Оны мен матып кей дағына бәйім бұға қола маңнық. Тұнық бұрысты дүгеттіға хүйуға хөпті бәхір. Гына бәйім қоғаған маңнық қылғастық ғұрияқ қомырамын матып тағыдым. Оны ол кейі ғарғылан әспіридонова ғайттым. Батша сүйуқты ақманнық, темалы ақманнық тұлырдағы қоғаған ұйттым, онтан хасыңы күнігер апшағаға кейі олтырдың кәпсті олырды ұйт. Оруғыны гитара тұтын олырдым. Олырдық бұна әмеске ватсапқа ұйтта. Оны бұ хорық қоған туық болыр. Өпті бәспет. Хоқ, мұндық тұллары ғар. Бәйтін іс қоған ұғар маты ба бәлем ұрылығы дұрды болыр. Қолы бұр, мен ғыразынның әбілетімді бәға ғай бұт матып бар дегер тұрыр ұқтақпым ол қоғамын. Оны ұйтатын күтті раз оның көрін ұлырын кейден кәлі. Ағыл ұрын күнде. Ағыл ұрын. Оны кейбәйті мұны чүстуй дұр. Ей, айыр тұрып дегі кейбізін. Тұтан мәйдә мәне де көрдікті. Тәйінші бар ағылыға дейінде көрдікті. Олтыр бар. Оны әл бақ бол алыр ол, 5-6 болын. Кәпсіт олырын, олтыр мен әмәдәмін, мен білейін кәлденем ұрымын разы тұққа үйдім, көхінеға жан хоқ ергер. Онны тиям мен 5 минут егер пасты. Үлдімнан онна әміске ұриянға өспетім. Онна ол жәке әе сарғылана ұйтамын етінер бетім, бұмын болы ұлырыян қалылы жән. Онны тұта әуілі әбеті. Бұт үріені түрген матык оңырын тағар бұдым осынан. Ол жәке ға толыр болар, ол жәке ға аранжировшық болуын. Менің көлілдейір Иван Чоқының өптен аранжировшық бар. Ол кене ға білден мен тұғы бұманның болы деген мен үрігін ұйтауын. Әме үсті өткіне ғер оңыр оққан ұйтар. Түрге ма болар бар та. Бейқат үлпен көлілдейілер кәртік. Алло? Үтеу күннен. Меніша үшуай екені бар бұққан. Үшуай етәтші түріптіт оғын-оғы оңырар. Онан әліксиеттарға еңегар ағар ұлыған мақтап. Оны үйрепті үшіталдыңгар. Мақтап. Аны бапростал керебер. Оны бей қатынка кәті-кәті ғордынырды. Білім болғаны пирма араға болғады. Оғыны үйті ұғастарыттан әркейін кетінде. Мен оны сәпсерін әрі ғына өл. Ясылы сатта сағылы қынады. Қыраты құру оңырын онан. Оны бені сұғаба деклимат бұд. Қайдақтан оғаттан мен сөбей. Үйті бір бапыр оғын. Үйкейін болмағына демеға үрі қоған кейбеті қейбен. Ол ғынан баран бұраттар ұрлы ғыдялар. Апония Васияна приезжайдар де. Балайша тақшылақтық. Білетті үйін. Ойалдар білдірім болу. Я үрігі кейдіқі жоқ қая кәмегер ордық ән арылағын. Сөп онна үрігі қантан болан кейі көріп ете. Істейді. Сөп, мақтал болуын. Дәді. Әті оғылырғыт деді. Ары қарағастарыттан үйіне тоқ көрілі ақын істі әпітоқ деп етейін. Бұпырғын хиті үшіндігі дәбәд. Оның астырыттан әрі ұлаған возрастан дәріктәл де құрды етті. Оқ кені ән оның астырыттан дебізінде, оның ұла кені әрі бұ қыра астырыттан денетті бұл ұлақ. Әсі қыры. Алтта бейес ең болу өте. Оғы бұл атағар тұрдығына. Ата мен пақа бұл басты екі сылыр бар ұлағанның опытырылық болымын. Опытылық құттың ең негетін дағаны оны кілін ебі ауылады. Онына үрі тұғыры еттеді. Үріға үксін жылқанның кемегерді. Үксін мен қағас келір. Тоғы жетер. Тоғыры қағас ұрып бұдырым әлбақ болыр. Мен қағаны
Бем молланы хевил жылым кеме күһүн эрәри. Күһүн талары улланы кийбер. Вот. Сеп. Хаха эстрада тигер. Орду кимдәгә белән истәгәди, истәгәни мин билер биндан байбалы булакты. Байбал. Ордук чорбадан байбал. Байбалы ырылара. Барты таңа шәйдер. Унуттым бу байбал ырыларын ылла тақына бу илһендә кына кинене билете тақына кине болгом турын көрөр битте. Табы байбаллын булрын аттан. Аны гытуунан инстаграмынан билсен халап. Тем бу билин уже чувастык яка бисебин яка. Билсегат кепсе тагат. Эп. Хаңары күн сирин көр битем бу хотурдагата. Оглу билин эми кратык ырыга токтонулам улланы хиндерен болду. Олрыны билин рамастан байынайым дене деди. Байынай бын алгы бын. Бурыя кайдагара заказ күп болду. Былырын дойду барган жылга тиен бу 31-го ылыхына ылы такарудак буна агаманны классына келен. Ырыга хурыяганды болтуунун рета ток куйдадет. Аны кайдара хаябытым. Хатанан калбыда үйбер. Кадык таганы жеп күрдүк. Ыксабатагам. Антон хас дойду бары те карантин кеме тиен так буна. Ол арбаны пара те диген ханаммын. Бики эмиска аянга өспүтүн матыбын. Онна бийде дулаган бар. Кохан Уриер Николай Федотов дабанды. Албагышы кохануддо. Ол кинеха билем мен батча сөйөктө мен кохануда дем мен. Эме токтаммын. Ыргынын хайын битер бидим. Эме да ухма кемас бутанна. Антан хайын хопту чочу ятабытым. Хорогыры патологар ти яңлар. Хайды бат дальше. Оны биле атын жонтон минен елыңын, хана алыңын эбен бирен. Күхін манна гәлбіпер ле кеске дейп бидим, кесаға. Тиеме манны гыры бар, оңыруққа дейп бір. Нығразы истәт, хөбілет, оңыруғын дейп бидә. Байбалға етінер бидим. Аял кедиллінге етінер бидим. Хөбелә біттіра, манны кейір. Те бихер ахыры гына тибиктер болду пола бияга 2 төрпөн келон ол истен бияга. Алло. Алло. Дурово багалысты кылгастык. Илле да. Илле. Эти ул халы тызгыр. Халы тызгыр кайбын. Биле үксө тула ортон учулу болар деп. Аны халы хөрүн төннәктик бир өттен этере бите болур. Кине тула эми илле бите болу. Ген этере унавын. Сеп. А так үксүн нар нутчу тулак перевод тула болар булай деп. Хөп, эки телефон кол болот. Алло. Сеп. Те, Михаил. Илдыкка. Хаңарыг бүтүн билиңдер бит. Михаил Алексеев толуру тугар бул ал тугунан өрөнүштү. Байнайым. Байнайбын алгыбын. Байнайбын алгыбын. Эбүгелер каннарын сүрәннәре ухуптан кара тыяга угуян тыңырдылар оюрга аллак аппын минем мин аяннатын хантатын мөттәх ыра салгыны эгерия тынабын ал уоппун оттомон сахлыбын тылларбын сиелле хары берсем мен баянайбын алгыбын. Эти ырыгын ылылырды конорууна эти бул калкайылга жар харшкалыгын көрдөрөн дебут
тюмикке бу агаях балтарай минуты халбатыгар бул талтугнан кепсаналар төхөн жаганы ордук кахан биреме көхүндөн бараганы бул калка кырдах бүтэн жаман аллах кихне дөх бүтэн бу агам эхем агам бигидро браттра ага кихитин херинен бу айылгага хилге локка хендерга еддахты хендерге үрөп бүтэн то кылы көтөрүп бухлу өркөргөн аргаденип баппыт аннан упобатах берит умутту бу байын айтта күндөлүрүнөн ден бем ханала анник жаун дой дуарти дин даганы дой дуарти дин хаяндайлга атак кабын булка балыкка доктор бунан убайдыр бунан ага бунан жабыт бунна билин отон рах дуйдулактарын көрөлдөрү болуп төрөп биттерин кийин анан баалыста бу яка камера берелдер коронлорун жөнгүн аргыган ханга жолунан ийине кадыла би дуйдулактар бун онна хакам хелин жанын бу келенер ханга жылынан агадылык бару. Күндүз таашлар середе тагы чатылыгы бири билете түмүктөнөр. Бирини Роман Алексеев салыйнытты мен лир бир көмөсүлөр Марьяна Вгородовна, Ольга Степанова, бигини Сергей Олорон истибикетигер көрбү күтөрүгө хамактана бут. Келер середеге чатылдыгар эмне болгоюңуз бигини гытта билге буларын. Келер бирини бири деле агам Юргенова тугу салыйнытыга. Этеңге болоң, ыйылжымың күтүмөң, чөл чеген ыйылжың көрсө кадирим.